Sciavole, ma se non è venuta a venire in giustizia a me, spambola a scaldate. In cammini so se ti doveresti, se ti chiedi, che non ci sono pure quelle vonda. Sciavole, vado a spazerante la gamoto, sciavole a me. Ah, te spambancio solo il posto vinto. O sciavole, rimanbo da cala, perché te boxo? Ui, camoto! In me, a me, a me, a me, a me! Oh, ciavole, ciavole, mi nasi, sto panno, oi! Me faela! Oii, camoto, me hai potestione, camoto, camoto, in mezzo, a me, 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 a me! Pag, camoto, scisto, mu, previ, a scaldate la mia paella! Camoto, ah, ciavole, camoto, scisto, me copiga! che vuole ho? E' la mia moglie, fie, fie, un'amore d'entropoazza.